GBB, neuze Gwel Bradel ar brezhoneg, a vo dalc'het ar bloaz-mañ c'hoazh e Maner Kernod e Mellag, etre ar 26 hag an 28 a viz Even. Evit an eil gwech neuze. Ar bloaz-mañ hon eus pedet strollajoù brudet a-walc'h e-keñver ar sonerezh hengounel, e gant ar pal lakaat ar brezhoneg. Neuze, ar brezhoneg war-wel. Neuze, da skouer, hon eus pedet Plantec. Hag skouer Plantec zo dedennus evidomp peogwir ne gomz ket brezhoneg tud Plantec, met kanet vez e brezhoneg. Neuze ez eus ur skouer vat e c'hellomp ober pep tra. Ur strollad fleuve vo gwelet ivez, gant Sarah Floch. Startijenn evel-just, gant, gant ur rappeur. Hag ivez ur strollad Blue Glass, ur strollad dedennus-kenañ, gant pemp merc'hed o kanañ hag o ober taboulinoù e galleg hag e brezhoneg. Ar spered GBB dre vras zo bevañ e brezhoneg. Da lâret eo, ar mare a festival a zo, met ivez ar staliañ. Ar staliañ zo pouezus-tre peogwir e vez, e vez graet pep tra e brezhoneg, vez klasket vez ober pep tra e brezhoneg gant, ganeomp-ni, gant ar skipailh kreiz, met gant tud ar vro, gant an dud gouzo o tiskiñ, tud deus Roudour pe Stumdi a zaio evit sikour, digoret an holl evit klask ober pep tra, staliañ un deltenn sirk pe staliañ me oar, met tout ar festival benn ar fin e brezhoneg.